Croeso atai, Nick Parry, mewn sied, ar stad rig ger Corwen. Pam yn y byd ydw i mewn sied yn gwisgo crys gwyn? Wel, tasa'r dyddiau yma normal, fasa nifer fawr iawn o Gymru mewn sied, ond sied wahanol iawn. Y sied gneifio yn y sioe amaethyddol. Un o'r digwyddiadau eiconic, wrth gwrs, sydd wedi cael ei colli fel yr Eisteddfod Genedlaethol dros y 2 flynedd diwetha. A mae hynny yn ergyd i nifer sy'n ymwneud efo'r bywyd cefn gwlad, y bywyd amaethyddol, y cymunedau Cymraeg. Ac felly mae yna syniad wedi deor. A'r syniad ydy yn bod ni'n cynnal noson i atgoffa'n hunain o gryfder meddwl, o gryfder corff, o gryfder cymeriad yr rhai sy'n cynnal cefn gwlad. A gobeithio bydd hynny'n rhyw gysur i rei fyddai fel arall ymhlith 3-4,000 o bobl yn gwylio cystadleuaeth gneifio cyflym rhwng Cymru a Seland Newydd. Ond meddyliwch yn y gres yma, fasa'r defed yn cneifio ei hunain ac wedyn yn cael lollipop blas halen. Ond does a neb yn ei cneifio nhw. Ond dwi'n cael cwmni. Nid defed, nid pen dafad, ond 2 gymeriad arbennig tu hwnt. Richard Jones, yr ymieithwr, ond hefyd pencampwr y byd ym mhencampwriaeth cneifio cyflym, a'r redwraig ultra ryfeddol Lowri Morgan. A da ni'n di drafod 2 gamp efo 2 gymeriad, ond 1 nerth. Dyna'r syniad. Croeso i chi'ch 2 a diolch o galon i chi am ymuno efo ni. Fysa heno ddim yn bosib heb nawdd. Y nawdd gan Undeb Amaethwyr Cymru a gan yswiriant Undeb Amaethwyr Cymru. Da ni'n ddiolchgar. Da ni'n ddiolchgar hefyd i Stad Rig am roi y croeso i ni. Mae'r bwrdd glân hefyd wedi noddi. A da ni'n diolch i fudiad neu elusen Nerth Dy Ben. Ac os nhw sydd wedi cael y syniad yma, elusen gafodd i sefydlu ar ôl i ferch ifanc arbennig iawn, Alaw Owen o Landfoged yn Llanrwst, gael damwain erchyll rhyw flwyddyn a mwy yn ôl. Mae hi a'i brawd ifan, i ffrind Elen Loes, Nia Lloyd o Ryd y Croes ac Amanda Harris o Plwmp yn Ceredigion dan arweiniad Nia Parry wedi sefydlu Nerth Dy Ben. A bwriad yr elusen yma ydy'r rhoi rhywle i bobl gwrdd i drafod syniadau, i drafod y cryfder sydd yn cynnal cefn gwlad. Dyna fi ddi am 20 munud nesaf gobeithio. Richard, ti wedi cneifio lama yn dy fywyd? Na fo. Lowri, ti wedi bod mewn gwyl gneifio lamas? Dwi wedi. Deithon ni. Is i Peru chydig blynyddoedd nôl a ges i'r fraint o gneifio lama. Dim mor dda ti, Richard, yn anffodus, ond ie, oedd yn vicunias. Vicunia ydi lama? Ydi lama, ond mae gwerth y gwlân yn rhyfeddol, dwi wedi dysgu. Ond ie, is i fyw gyda llwythi oedd yn byw yn Peru ar uchder o ryw 4,000 o fedre i weld sydd o'n nhw gallu dygymod a gweithio cefn gwlad ar yr uchder yna, yr altitude yna. Oedd e jyst yn rhyfeddol. Fel rhywun sy'n meddwl i bod hi'n heini, yn ffit ag ati, o just trial cerdded yn 5 munud dim yn artaeth, ond oedd e'n anodd dros ben. Felly weld y bobl yma just yn gweithio, ddim gyda peiriannau, just gyda pethau o'n nhw'n creu hunain nhw. Oedd e'n brofiad eitha diymhongar i weld sydd o'n nhw'n llwyddo i ymdopi gyda ffermio ac ati heb beth i ni falle yn cymryd yn gyniataol yn y byd i ni'n byw yn ddi, ond i gweld sydd o'n nhw'n byw, ond pobl hyfryd hefyd. A mae di bod yn ddiwrnod o gneifio i ti heddiw? Ddim heddiw na chdi. O, ond dyna'r cyfnod rwan? Ie, dyna'r cyfnod. Dyn ni yn dod i ben. Mae'n rhyw 3-4 diwrnod ar ôl. A be mae diwrnod o gneifio yn ei olygu? Rho fraw i ni rwan? O, dyn ni'n codi rhyw... Gadael adres o 6 yn bore. Sio cychwyn cneifio byn 7. A faint newch chi mewn diwrnod? O'r gyfer taledd, o'n i'n neud rhwng 3 yn ni, gneifio ni 1,000. Just dros 300 ar gyfer taledd y diwrnod. Cymhara hynny rwan wrth i'r cwn sydd bod yn helpu ti heddiw i hel y ddiadell ymuno efo ni.
Cymhara hynny rwan efo cystadlu. Rho syniad i ni, be mae diwrnod cystadlu, mae'n ddiwrnod yn y sioe fawr, mae'n ddiwrnod cneifio, Zela Newydd yn erbyn Cymru. Be sy'n digwydd? Wel, ar y dy Mercher sioe, da ni'n diwrnod mawr y cneifio. I dy Mercher. Dewis Pencampwr Cymru, a wedyn mae Pencampwr Cymru a cneifio'r arall yn mynd ymlaen i cynrychioli Cymru yn erbyn Zela Newydd. Wedyn, da ni'n dechrau rhywun 9 o bore yn y heat, swn nhw'n dweud. Ystod rhagbrofion, fatha steddfod. Ie, cneifio 5 neu weithio 8 yn y sioe. A wedyn, maen nhw'n mynd drwad i'r rhwng gynderfynol, 12 cneifiwr, a wedyn 6 i'r ffainal, wel, 4-5 o gloch. Ie. A wedyn, os ti'n lwcus o gwneud y ffainal, ti'n cael chance o bod yn Pencampwr Cymru. Felly mynd y 6 yn cyrraedd y rownd derfynol. Oes. Faint o ddefed wedyn wneud bob un ohonoch chi? 20 yr un. A wedyn dwi'n cymryd bod yna rhywun yn bwydo'r ddefed mae i chi. Oes, da chi'n cael dewis rhywun i sefyll yn y pen, a jyst i sefyll y ddafad wrth drws y pen, a deitha chi sut ydych chi'n gyrru ymlaen. A wedyn, mae'n pasio rei da, pen ydych chi eisiau rei da, a wedyn, fel ydych chi, a wedyn mae'n deitha chi, trio cael chi, os ydych chi disgyn tu ôl, i hastio chi'n bach, i trio dal fyny, ond dim mor hawdd yna. Ydy o gyd i wneud efo amser, a dyna'r unig beth sy'n penderfynu pwy sy'n ennill? Na, chdi. Mae'n beirniadau yn beirniadau ail dorri'r glân ar bord. O reit. A wedyn, ar ôl chi orffen y ddafad, mae'n mynd lawr siwt i'r cefn. Be, y ddafad neu wlan? Y ddafad. A mae'n bechgyn i fi'n troi'r ddafad drosodd i weld faint o lan sydd wedi cael ei adael ar, a mae hynny'n cymryd... Felly mae'n y feirniad yn asesu hynny hefyd, oes? Oes.